Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde haberlerniñ vaqıtı keldi. Studiyada men, Fadime Seyitmamut çalışam. Sergey Aksönov bücet boyunca 2016 seneniñ neticelerini çıqardı. Qırımda içtimaiy ve mesken emiyet taşığan obyektlerniñ quruluvı devam etmekte. Aqmescitte benzovoz arabası yandı, yük maşinasınıñ aydavcısı elâk oldı. Qırımda Vatan imayecisi kününe bağışlanğan tedbirler keçe. Rusiye Federatsiyasınıñ İçki işler nazirligi sürgün etilgen qırımlılar ile vesiqalar elde etüvniñ sadeleştirilgen tertibini tasdıq etti. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti ki, Rusiye Federatsiyasında çetel grajdanlarınıñ uquqiy vaziyeti aqta adlı federal qanunnıñ sekiz ve doquz maddelerine deñişmeler kirsetilüvi aqta qanun leyhağa qol tuttılar. Bu qanun leyhanıñ qabul etilüvi Rusiye Federatsiya Prezidentiniñ 2014 sene aprelniñ yigirmi birisinde imzalanğan Ermeni, bulğar, urum, qırımtatar ve nemse halqlarınıñ reabilitatsiyası ve olarnıñ ğayrıdan tiklenüvine ve inkişafına devlet qol tutuvı boyunca çareler aqta emiri amelge keçirilüvi boyunca Rusiye grajdanlığı berilüviniñ ağır meselelerini çezmege yardım eter. Bundan ğayrı, tevsiye etilgen qanun leyha sebebinden Rusiye İçki işler nazirliginiñ fikirine köre, rus tili, rus tarihı ve Rusiye Federatsiya qanunlarınıñ esaslarını bilmekten azat etilecek şahıslar dairesini kenişletmek mümkün olacaq. Böyleliknen, yuqarıda añılğan qanun leyha uyğunlaştıruvınıñ pek müim basamağını keçti, dep qayd etti Ruslan Balbek. Принятие данного законопроекта позволит разрешить наболевшие вопросы предоставления российского гражданства во исполнении указа президента Российской Федерации от 21 апреля 2014 года номер 268 о мерах по реабилитации армянского, болгарского, греческого, крымско-татарского и немецкого народов и государственной поддержки их возрождения и развития. Более того, в связи с предложенным законопроектом МВД России считает возможным расширить круг лиц, которые могут быть освобождены от подтверждения владения русским языком, знания истории России и основ законодательства Российской Федерации. Таким образом, пройдена весьма важная стадия согласования вышеуказанного законопроекта. Ukrainanıñ sabıq prezidenti Viktor Yanukoviç Rusiye, Amerika Qoşma Ştatlar, Almaniya ve Frenkistan prezidentlerine mektüp ile muracaat etti. Mektüpte Maydanda olğan vaqialarnı öz noqtaiy nazarından tasvir etti ve ukrain buhranını regulleştirmek boyunca çarelerni tevsiye etti. Mektüpte Viktor Yanukoviç dünya liderlerini Maydan cinayetleriniñ taqiqatını nezaret etmek içün Avropa Şurasınıñ mahsus komissiyasını yaratmağa boyunca teşebbüsni seslendirmege çağırdı. Alınma. Öz tarafımdan bu taqiqatta qolumdan kelgen qadar yardım etmekni vade etem. Mende tasdıq etken qoşma malümat bar, olar Maydandaki kütleviy öldürüvler teşkilâtçılarını tayin etmege imkân bereler. Şimdiki akimiyet obyektiv taqiqat keçirmege istegi olmağanını közge alıp, men Avropa Şurasınıñ mahsus komissiyasına bu malümatnı teslim etmege azırım. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurası Boris Ziminni Qırım Nazirler Şurasınıñ reis muavini vazifesine tayin etüvni uyğunlaştırdı. Bu qarar Qırım parlamentiniñ nevbetteki sessiyasında alındı. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov aytqanına köre, Zimin vitse-premyer vazifesinde yaqarlıq-kommunal hocalığınıñ başında turacaq. Evelleri bu vazifeni Oleg Kazurin becere edi, o habar alğanı sebeminden işten çıqarılıp, Apske alındı. Böyleliknen cumhuriyet başınıñ doquz muavini bar. Мы желаем ему удачи, надеемся, что все пройдет нормально. Крым сложный регион. Он откровенно признался в том, что жилищно-коммунальное хозяйство над ним ему еще надо поработать. Здесь очень важно, сложного же ничего нет. На самом-то деле есть задача только, если ты эффективный управленец, если ты знаешь, что нужно сделать, чтобы добиться э, результата, то, конечно, это, весь этот процесс у тебя э, пройдет э, несложно. Bundan ğayrı, Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov 2016 sene keçirilgen işlerniñ neticelerini çıqardı. Böyleliknen belli oldı ki, yarımadamıznıñ bücetine qırq buçuq milliard ruble bergi ve diger paralar kirsetildi. 2015 senege baqqanda, kelir üçten bir payğa ziyade arttı. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirgenine köre, 2017 senege federal maqsadiy programma boyunca reabilitirilgen halqlarnıñ vekilleri toplu yaşağan yerlerde 223 kapital qurucılıq obyektlerge para ayırılması beklenile. Telekompaniya Krım ведет вещание на армянском, болгарском, греческом, крымско-татарском, немецком, украинском языках. Успешно работает общественный крымско-татарский канал Милет. В феврале текущего года начало вещание первое общественное крымско-татарское радио. Впервые изданы 45 наименований учебников и пособий на крымско-татарском языке. Ведется подготовка оригинальных учебников по крымско-татарскому языку и литературе. Завершено строительство так называемой школы четырех украинских президентов в микрорайоне Фонтаны. Она строилась в течение практически всех лет независимости Украины, но была построена только в российском Крыму при поддержке президента Российской Федерации. Учебное заведение носит имя Алимы Абдынановой, первой женщины-мусульманки, удостоенной звания Героя Российской Федерации. Sergey Aksönov qayd etti ki, yarımadamızda devlet tiller ögrenilüvine büyük emiyet ayırıla. Milliy medeniyet muhtariyetler, matbuat, neşirler ve kütleviy malümat vastaları inkişaf etmekte. В рамках реализации указа президента России о реабилитации репрессированных народов в Симферопольском микрорайоне Фонтана 90 семей получили новое жилье. 118 семей, проживающих в сельской местности, также получили квартиры. В рамках ФЦП осуществляется финансирование по 10 объектам. Это 7 детских садов в местах компактного проживания представителей реабилитированных народов, две школы, Центр политической культуры молодежи при Крымском инженерно-педагогическом университете. Qırımnıñ başı Aleksandr Nevskiy kafedral kilsesi ve Büyük caminiñ quruluvı devam etkeni aqta tarif etti. Bu timsal taşığan leyhalarnıñ qurucılığı Rusiye Federatsiya prezidenti Vladimir Putin nezareti altında tutula. Qayd etmeli ki, Qırım Devlet Şurasında Qırım rayonlar künleri keçirile. Olarnıñ çerçivesinde yerli akimiyetler öz rayonları oğraşqan yönelişler aqqında tafsilâtlı malümat seslendireler. Misal olaraq, bugün Seyitler rayonıñ künü çerçivesinde Qırım Devlet Şurasında sergi taqdim etildi. Seyitler rayonı evel-ezelden köy-hocalıqnen bellidir. Şu sebepten bu sergide lezetli altı kilolı ötmek körsetildi. Bundan da ğayrı, meraqlı ki, olardan ketirilgen almalar, Burenet, Golden ve Aydaret soyları ve istegenler içün soklar berildi. İsa Saydametov Seyitler rayonında natural şıra sıqqan belli istisalcılardan biri. Bugün o keyfiyetli mahsulatlar yapılması aqta öz sırlarınen paylaştı. Уникальность продукции заключается в том, что заключается в нашей истории. Предприятие работает с 1976 года. И с 1976 года технология вот, на сегодняшний день не поменялась. То есть мы работаем по тем старым советским ГОСТам. То есть без добавления консервантов, без добавления красителей, ароматизаторов. Seyitler rayonında mineral suv zavodı da öz mahsulatını taqdim etti. Onıñ vekili Gennadiy Rudenko aytqanına köre, suv 220 metr terenlikten çıqarıla. У нас есть своя артезианская скважина, с которой мы непосредственно берем воду. Это наш источник. Вода действительно природная, действительно качественная. Мы, система фильтрационной очистки позволяет нам получать действительно природную воду с заложенными микро- и макроэлементами в этой воде. Bundan ğayrı av ve balıq tutuv turizmi, dekorativ süslü sanat ve rayonnıñ sport irişmelerine bağışlanğan mevzuiy stendler taqdim etildi. Первый номер. Seyitler rayonı em de öz istidatlı yaşlarınen belli. Oyun ansamblleri Qırım başı ve mebuslar içün oyun şekilinde ediye bağışladılar. Sergini baqıp çıqqan soñ Seyitlerniñ sakinleri Qırım akimiyetiniñ vekillerine bahşışlar azırladılar. Aqmescit sakinleri ve musafirler Devlet şurasınıñ ögündeki sergini ziyaret etmege ve begengen şeylerni satın almağa imkânları oldı. Sabriye Halilâyeva, Ruslan Hahlov, Millet içün. Qırımda içtimaiy ve mesken emiyet taşığan obyektlerniñ quruluvı devam etmekte. Qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde birinci işler becerildi. Mart ayında ise esas qurucılıq başlanacaq. Bu aqta bugün Devlet milletlerara komitette söz yürsetildi. Bu kibi tedbirler federal maqsadiy programmanıñ amelge keçirilüvini nezaret etmek içün er afta keçirile. Kün mevzusında federal maqsadiy programmağa kirgen içtimaiy emiyet taşığan obyektler qurucılığını nezaret etüv. Çoqusı bala bağçalarınıñ qurucılığı 2016 sene dekabr ayında başlağan edi ve endi esas işler becerilüvine azırlar. Bir qaç obyektlerde gaz, suv ve ışıq ile teminlenüv sualleri açıq qala. Следующий очень важный момент – это не создавать массивы, которые будут без инфраструктуры, без элементарных условий для жизни. Поэтому мы сейчас ждем от Евпаторийской администрации конкретных предложений по тем объектам, которые хотела бы видеть администрация, по линиям электропередач, газа, электроснабжения, дороги и так далее. Поэтому будем эти предложения рассматривать. Я думаю, что некоторые из этих вопросов все-таки будут под силу решить самой администрации. Сегодня бюджеты финансируются, сегодня есть финансовые средства у местных муниципальных образований. Но уже те расходы, которые будут, скажем, Превосходить возможности администрации, мы готовы на себя брать, будем рассматривать. Конечно же, сегодня в первую очередь нужно решить вопросы с проектированием данных объектов, наметить конкретно планы по времени, по объемам финансирования и дальше уже переходить к строительно-монтажным работам. Но я думаю, что все это будет делаться системно и планомерно. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ emiri boyunca bu sene topraq damartalarınıñ ayırıluvı ceryanı soñuna yetkizilmek kerekler. Yaqın vaqıtta Kezlev şeeriniñ Yañı Yaşlıq adlı massivde topraq uçastkalar ayırılacaq. Amma şimdiki vaqıtta bu massivde infrastruktura yoq. Zaur Smirnov aytqanına köre, bu sene 38 içtimaiy ve mesken obyektlerde iş başlaycaq. Qırımtatarlar toplu yaşağan çoqusı yerlerde infrastruktura şaraitleri yaratılacaq. К сожалению, по некоторым объектам, это небольшая их часть, существует отставание. Будем находить решение данной проблемы. Сегодня уже есть пути. Есть ряд объектов вводных. Это и объекты социального значения, и жилищного, и объекты, направленные на обеспечение инфраструктуры, то есть это сети электрогазоснабжения. Поэтому мы сделаем все для того, чтобы запланированные нами цифры были осуществлены. Э, в то же время, подчеркиваю, сегодня задача стоит обеспечить полностью соответствие графикам строительных работ. При этом устранить существующие недостатки. Evelsi bu yer narazılıq aktsiya yeri sayıla edi. Mında topraq damartılar alınuvını insanlar onlarnen seneler devamında beklediler. Bu massiv 246 insan içün yaratılğan. Yerli akimiyet bu massivde bala bağça, sport ve oyun meydançıqlar qurucılığını planlaştıra. Bundan ğayrı mında ışıq, gaz ve suv şaraitler olacaq. Мы понимали, что для того, чтобы распределить земельные участки в соответствии с законодательством, мы должны разработать план детальной планировки территории, чтобы точно понимать, что мы можем предусмотреть, где мы можем предусмотреть в дальнейшем сети водоснабжения, электроснабжения, газоснабжения и какую инфраструктуру мы можем предусмотреть в целом на данном массиве Яшлык. Э, на сегодняшний день план детальной планировки территории уже разработан. Здесь в соответствии с данным планом детальной планировки планируется э, место это под э, уже существующую мечеть в дальнейшем, которую планируется, чтобы она действовала на территории массива Яшлык. Э, дошкольное учреждение, детская и спортивная площадка. İbraim Umerov Özbekistandan Qırımğa 2005 senede avdet olundı. Çoq yıl devamında o yataqhaneniñ mağazında yaşadı. 2006 seneden başlap o birinciler sırasında bu massivde topraq alınuvını bekley. Allağa şükür, bu künge de yettik. Захватnı узаконить etecek dep bizlerge уже haber keldi. Yaqında общественное слушание oldı. Anda ayttılar, bütün участkalarnı böldiler уже. Магазин olacaq, детский площадка, мусоросборник degendayın, культовый сооружение mına bizim camimiz qısmet olsa özümizde mında bolacaq. И sağ bolsa, qısmet etse, qurulışın başlaycaqmız. Qolumızğa bir dokumentlerini alğan soñ mına balalarımızğa ev quracaqmız, участка, участка degenden kommunikatsiyalarını qurarmız. Nazlı hanım Qırımğa 1991 sene keldi. Balalarını ile o İsmail-bey qasabasında propiska olundı. Bir küçük evde olar üç aile olıp ömür keçirdiler. O bu ağır yıllarnı yuqu kibi hatırlay. Bugün bu sual çezilip başlağanı qadınnı quvandıra. Спасибо правителям, что э, пошли на уступки, услышали нас и помогли нам. Обещали, сказали, будете нас слушать, будет по-вашему, как вы скажете. Благодарим их, крымских правителей, что они все усилия вложили, как обещали, так поступили. Спасибо им. Будет, если наши дети здесь жить, мы будем всю жизнь благодарны им. Дай Бог им здоровья. Şimdiki vaqıtta Kezlev şeerinde federal maqsadiy programmanıñ dört obyekti qurula. Bu yollar bala bağçası, mektep ve sürgün etilgen insanlar içün 108 ailelik çoq kvartiralı ev. Bundan ğayrı qırımtatarlar toplu yaşağan çoqusı yerlerde bala bağçalar ve mektepler qurulıp başladı. Em de Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ polietnik medeniyet merkeziniñ qurucılığı başlandı. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov üç obyektni öz şahsiy nezaretine alındı. Bu Kezlev ve Bağçasaray şeerinde mektepler ve Aqmescit şeerindeki Bor-Çoqraq qasabasında çoq kvartiralı evniñ qurucılığıdır. Nariman Tarsinova, Akim Bekirov, Safiye Şukurova, Umer Mustafayev, Millet içün. Aqmescitte benzovoz arabası yandı, yük maşinasınıñ aydavcısı elâk oldı. Yol areket havfsızlığınıñ devlet inspektsiya idaresiniñ matbuat hızmetinde haber ettiler ki, areket vaqtında Ukrainka mikrorayonında şimdilik añlayışlı olmağan sebeplerden arabanıñ eki köpçegi atılıp ketti. Benzovoz avdarıldı, bundan soñ o yanıp başladı. Aydavcı kabinadan çıqıp yetiştiramadı. Bugün Aqmescit rayonınıñ Taqıl köyünde Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Federal havfsızlıq hızmet sıñırcılıq idaresi, İçki işler nazirliginen ve terrorğa qarşı komissiyanen beraberlikte Vatan imayecisi kününe bağışlanğan merasimni teşkil ettiler. Merasimde bizim mühbirimiz Safiye Şukurova bulundı. Bugünki künde yaşlar içün ekstremizm ideologiyasına ve terrorizmge qarşı merasimler keçirmek pek müimdir. Bunı eñ evelâ gençler özleri añlamaq kerekler, çünki tamam böyle yaştaki insanlarğa cemaat ziyadece tesir ete, dep paylaşalar İçki işler nazirliginiñ hadimleri. Onıñ içün sıñırcılıq idareniñ vekilleri de böyle tedbirlerni sıq keçireler. Molodej, eto ta auditoriya, kotoraya, nu, maksimalno podverjena kakim-to vneşnim vozdeystviyam. Это молодые люди, которые общаются в социальных сетях, общаются со своими сверстниками, и они в той или иной степени могут быть подвержены и задействованы в каких-то негативных моментах, связанных вот с идеологией терроризма и проявлениями экстремистского характера. Мы хотим поздравить защитников Родины, защитников Отечества и предостеречь молодежь от негативных моментов. Mektep talebeleri içün sıñırcılar idareniñ hadimleri çıqışta bulundılar. Bundan da ğayrı, bron etilgen tehnika kösterildi. Sıñırcılıq idareniñ hadimleri qayd eteler ki, bu merasim gençlerni arbiy işnen tanıştırmaq ve olarnıñ merağını arttırmaq maqsadınen keçirile. Prazdnovание Дня защитника Отечества, значит, выступить, произвести демонстрационные действия, заинтересовать молодежь, проявить у них интерес к военной службе. Надеюсь, даже если у одного или двух молодых людей где-то мелькнет искра в глазах, и они захотят проходить службу по контракту, неважно, будь то в вооруженных силах, в пограничной службе, в Федеральной службе безопасности, в органах внутренних дел, мы будем считать, что сегодняшнее наше мероприятие было не напрасным. Arbiyler yaqın mesafede bulunıp, el küreşini, hızmet köpekler nasıl çalışqanını kösterdiler ve arbiy qanunlarını taqdim ettiler. Bundan da ğayrı, mında er bir sıñırcıda olğan silânı körmek mümkün edi. A его можно использовать на дальнем бою? Стрельба ведется на дальности до полутора тысяч метров. Мне очень понравилось, как нам показали ну, военную подготовку наших пограничников. Я уверен, что точно никакой, ну, никакой враг или, или недруг не пройдет на нашу границу. Собаки, ну вот овчарка была очень натренированная, и если, например, без защиты был человек, точно бы был смертельный исход. Мне очень понравилось то, что нам показывали военные, спецназовцы. Работа была очень такая хорошая, они прикрывали друг друга, было много интересной техники, нам даже дали пострелять. Было очень интересно, хотя я глушила ненадолго. Я хотела бы, чтобы таких мероприятий проводилось бы побольше, и на этих ребят в будущем можно будет спокойно положиться. Я хотела бы в будущем стать спецназовцем для того, чтобы защищать свою родину. Er bir istegenge arbiy tehnikada kezinmege imkânı berildi. Ebet, botqa da oldı. Bu meydanda ise episi istegenler arbiy botqanı aşap bileler. Arbiy botqa asılında nasıl olmaq kerek? Настоящая армейская еда должна быть вкусной, высококалорийной, чтобы военнослужащий, поев каши, был готов к действиям, а не лежать, объевшись жирной пищей. И обязательно она должна быть горячей в полевых условиях и проста в приготовлении. Из-за этого готовится каша гречневая с тушенкой. Soñunda episi toplanğanlar içün ekstremizmge ve terrorğa qarşılıq boyunca vesiqalı film kösterildi. Safiye Şukurova, Edem İsmailov, Millet içün. Bugün Aqmescitte Sport küreşi federatsiyası ve Qırım birligi cemiyet teşkilâtı arasında işbirlik aqta memorandum imzalandı. Körüşüvde teşkilâtnıñ reberligi em de federatsiyanıñ arbiy ve idman terkipleri bulundılar. Mevzunı mühbirimiz Sultaniye Mecit devam ete. İşbirlik aqta memorandum imzalanuvı Aqmescit şeeriniñ sport küreş federatsiyası içün müim vaqiadır. Bugünki künde yunan-roma küreşi federatsiyasında 30 yedinden ziyade idmancı bar, olarnıñ er biri ellige yaqın sportçunı terbiyeley. Federatsiya prezidenti Ahmat Bulat bu añlaşma sportçular içün ne qadar emiyetli olğanına aqta tarif etti ve Qırım Birligi reberligine devamlı ve semereli işbirlik içün ve sportqa er taraflama yardım etkenleri içün teşekkürler bildirdi. Официально наша федерация работает более двух лет. То есть за это время у нас есть и чемпион мира, и чемпион Европы, и призеры чемпионата России. То есть по рейтингу у нас самые высокие рейтинги, потому что у нас самые высокие награды. Для нашей федерации сегодня особо значимый день. Мы подписали меморандум о содействии с политической партией Крым-Берлиги, которые нас будут поддерживать. Они нас и поддерживали, то есть это более официальный сегодня статус мы вышли, то что это сейчас будет более обширно происходить. Öz nevbetinde Qırım Birligi teşkilâtınıñ reisi Seytumer Nimetullayev sportçularğa qol tutuv bildirdi ve qayd etti ki, sport çeşit zararlı avesliklerge yol bermey ve sağlıqnı qaviyleştire. Меня очень радует то, что мы, крымские татары и все жители Крыма, сегодня спорт. Спорт – это здоровый образ жизни. Там, где спорт, наркотики в стороне остаются, человек стает всегда ответственным, и это несет то, что чем больше в спорте человек, тем больше, значит, наше государство и патриотизм будет развиваться. Federatsiyasınıñ terbiyesini körgen soñra ise idmancı olğanlardan biri 26 yaşlı Rustem Suleymanov ola. O, 15 yıldan berli yunan-roma küreşi ile oğraşa. Halqara çempionatlarda defalarca çıqışlarda bulunıp, çoq ğalebeler qazandı. Ukraina ve Qırımnıñ defalarca çempionı sayıla, em de Rusiye Federal Cenübiy okrugınıñ çempionı ola. Yigit ayta ki, irişilgen seviyede toqtalmağa istemey. Вот сейчас у нас летом чемпионат России в июне месяце. Туда будем готовиться, чтобы оттуда с медалью приехать. Подготовка, сейчас пока мы дома тренируемся, 2 марта у нас сбор будет в Алуште. Вот уже оттуда начнем готовиться целенаправленно к чемпионату России. Команда поедет, я думаю, если у нас 8 весов, то в каждом весе по одному представителю будет. Это приблизительно 8 человек будут представлять Крым на чемпионате России. Шанс есть, да, если честно, хочу стать чемпионом, отобраться на чемпионат мира. Vesiqanı Qırım Birligi teşkilâtınıñ reisi ve Aqmescit şeer sport küreş federatsiyasınıñ prezidenti imzaladılar. Sport insanlarnı birleştire ve onıñ rağbetleştirüvini devam etmek kerek. Sultaniye Mecit, Akim Bekirov, Millet içün. Bu afta Maslenitsa degen slavân bayramı qayd etile. Bu sebepten bugün Halqlar dostluq eviniñ hadimleri Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnovnı hayırladılar. Taqım azaları milliy urbalarda şiirler icra etti, bahşışlarnı azırladılar. Mahsus retsept boyunca pişirilgen blinler tek Maslenitsağa yapıla. Ve, elbette, olarnı çeşit tatlılar ile aşamaq mümkün. Qayd etmeli ki, Maslenitsa fevralniñ soñuna qadar qayd etilip, qışnıñ soñu ve baarniñ kelmesiniñ timsali ola. Bu sene Maslenitsa bazarertesi kününden başlap aftanıñ soñuna qadar qayd etile. Qırımda Vatan imayecisi kününe bağışlanğan tedbirler keçeler. Böyleliknen mevzuiy programmalarnı Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyi ve İsmail Gasprinskiy adına kitaphane azırladılar. Tedbirler çerçivesinde halqımıznıñ qaramanları aqqında lektsiyalar keçti. Tafsilâtlar ile mühbirimiz Gülnara Karimova devam ete. Er yıl Vatan imayecisi künü arfesinde Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyi Vatanımıznıñ meşur imayecilerine bağışlanğan bir sıra tedbirler azırlay. Bu sefer lektsiyağa Aqmescit şeeriniñ dört sanlı umumtasil mektebiniñ talebeleri davet etildi. Müzey hadimleri 23 fevral künü qayd etilüviniñ tarihı aqqında, Ulu Vatan cenk cebelerinde cenkleşken efsaneviy qaramanlarnıñ arbiy ve ömür yolu aqqında tarif ettiler. Talebeler, öz nevbetinde, İgor Şinikovnıñ efsaneviy uçucı-sınavcı Amethan Sultannıñ hatırasına bağışlanğan poema üzerinde edebiy-bediy sanalaştıruv ile çıqışta bulundılar. Это действительно человек, которого должны знать и помнить очень много людей на долгие века. Müzey hadimleri Alime Abdinanova, Abdul Teyfuk, Üzeir Abduramanov kibi milletimizniñ şanlı qaramanları aqqında ikâye ettiler. Em de tedbir ketişatında Amethan Sultannıñ yaşayışı ve cesareti aqqında altından qıymetli serlevalı film numayış etildi. Я бы хотел в дальнейшем бы посещать такие мероприятия, так как они дают нам знать о таких героях, как Аметхан Султан. Узнала о таком великом человеке, как Аметхан Султан, который был награжден дважды Героем Советского Союза. Совершил очень много героических подвигов. Milletimizde Ulu Vatan cenkinde iştirak etken ocalar da bar. Gasprinskiy adına kitaphanemizde Ocalar serlevalı kitap taqdim etildi. Teşkilâtçılarnıñ fikirine köre, bu kitap qırımtatar halqınıñ tarihına müim issedir. Onı mıtlaqa er bir qırımtatar oqumalı. Milletimiz arasında çeşit saalarda faaliyet köstergen insanlar, olsun edebiyat, olsun sanaat, olsun mimarcılıq, olar da cenkte iştirak ettiler, özüni issesini qoştılar ve olarğa bağışlap bibliografik köstergiçler azırladıq ve oquyıcılarımıznı davet etemiz, informatsiya kerek olsa, olarnı qullanıp mülkün özüñiz içün bir şeyler tapmağa. Gülnara Karimova, Muhammed Zekeryayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Fevralniñ 24-nde Devlet milletlerara komitetiniñ adliyecileri Sudaq şeer memuriyetinde adliyeviy konsultatsiya keçirecekler. Episi istekliler Sudaq şeeri, Lenina, 85 a adresi boyunca muracaat ete bileler. Malümat içün telefon, 387 8 sıfır. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Saat 20 otuzda meslekdeşim Asan Abibullayev ile nevbetteki rus tilindeki çıqışnı qaçırmañız. Bizim mühbirlerimiz taze malümatlar üzerinde endi çalışalar. Efirde körüşkence sağlıqnen qalıñız.